الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع أوليائك العارفين الدنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا يسر وأعن يا كريم وافتح لنا فتوح العارفين وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وارزقنا قلبا خاشعا وعينا دامعا ونورا ساطعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وعافية من كل بلاء ووباء اللهم كن لنا ولا تكن علينا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأرضنا وارض عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا وانصرنا على من عادنا وبغى علينا رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم وبعد فقد قال مؤلف هذا الكتاب العلامة الفقيه الزاهد سيد الإمام جمال الدين محمد ابن الحسين ابن إبراهيم الأسلافي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ورضي عنه عنا ومدنا بأسراره وأنارنا بأنواره وأفاض علينا من بركاته ونفحاته ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخه وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين وأما لطائف الآدب كن وأما الهيئات anapun utawi piro-piro sunnah hayat sunnah yang ketika ditinggalkan maka tidak diperintahkan untuk sujud sahwi. Kapan sunnah ab'ad iku lamun ning manasik haji mirip wajib. Wajib di dalam haji itu ketika ditinggalkan tidak menjadikan haji kita batal, tidak membuat haji kita rusak, tapi ada konsekuensi bayar dam. Maka sunnah ab'ad ketika ditinggalkan tidak membuat sholat kita batal, rusak, hanya saja diperintahkan sebelum salam sujud sahwi. Lakapan sunnah hayat tidak ada anjuran sujud sahwi, tidak ada perintah sujud sahwi, ditinggalakan ya wis. Wa ammal hayatu anapun utawi piro-piro sunnah hayat wahia utawi al hayat iku masunnah wara as-sunani kang tetep ing dalam saenggurine piro-piro sunnah ab'ad. Iku fatajri mangkolumaku apa al hayat majra asbabil husni ing dalem nggon lumakune pira-pira sebab bagus, ing dalem nggon lumakune pira-pira sababe bagus. Jadi ibarat tubuh, maka sunnah hayat itu bagian-bagian yang membuat tubuh kita kelihatan cakep, tubuh kita kelihatan indah. Minal hajibaini saking alis loro wal lihyati lan jenggot wal ahdabi lan pira-pira idep wa husnil launi lan baguse werna. Di ana wong alise lengkap loro kan bagus, tapi lamun laka alise blesak atau alise mung siji ya blesak. Ana wong lanang ana jenggote gagah. Kun jenggot laka kumis laka kayak sikil meja. Ana wong ana idepe ya bagus.
Langko ditambah wis ana alise melengkung. Alise melengkung. Masya Allah, tambah bagus sih. Wis ana idepe Malik, luar biasa. No. Wa amma lataiful adab. Nah, kapan duwe idep toli idepe Malik, duwe alise melengkung, duwe lambe abang, duwe cungure bangir. Lah iku dalam pekerjaan sholat itu posisinya seperti menjalankan adab-adab. Paham ya? Wa amma lataiful adabi anapun utawi pira-pira lembute, pira-pira tata krama fitil kasunani ing dalam mengkono-mengkono pira-pira sunnah. Iku fahiya mengkoti lataiful adab iku mukammilatul husni, pira-pira kang nyempurnaaken bagus. Contone kastiqwasil hajibaini kaya dadi melengkunge alis loro. Ana wong alis si anak mung bae lempeng alise. No, ya blesat. Wastidaratil lihyati lan dadi bundere jenggot. Ya maknane ketel. Wa ghairiha lan liyane istidaratil lihyah. Fas-shalatu mangkoti salat indaka ing dalam sandingira iku tuhfatun lirkadia peparing, wa qurbatun lan amal keparak, yataqarrabu kang gawe keparak biha kelawan kurbah atau kelawan salat sofal abdu kaula ila hadrati malikil muluki maring ngersane rajane pira-pira raja. Jadi salat itu ibarat hadiah, ibarat pemberian, ibarat cindramata yang kita berikan kepada rajanya raja agar kita bisa dekat. Lah, karena itu tentu hadiah yang paling mengesankan itulah mestinya yang menjadi orientasi kita. Masa hadiah di paduan baik? No. Suweru kiai ora kiai sembarangan, ya sufi, ya hafal Quran, ya alim, ngupai hadiah sarung gajan dekem. Ya ora pantes. No. Wis mekonon wadahe kresek bodol. No. Bekas belanja sayuran. Lah, ini kan bukannya mengesankan, justru malah bisa dianggap apa? Dianggap melecehkan. Wa kadzalik salat. Salat itu adalah persembahan kita untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka sebisa mungkin kita buat salat itu yang indah, salat itu yang mengesankan. Itulah kenapa pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shalli salata muwaddi'." Salatlah salat orang yang berpamitan. Salah satu makna daripada salata muwaddi' ialah anggap bahwa salat yang kau kerjakan sekarang ini adalah salat terakhir yang bisa kau persembahkan kepada Allah. Tentu kita ingin sholat ini adalah sholat yang paling mengesankan. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Kawasifatin, kaya dayang. Ngerti dayang? Ning zaman kerajaan itu sering antar raja itu
saling menghadiahkan dayang. Dayang itu wanita muda cantik untuk menjadi pelayan pribadi raja. Nah, sira ngupai hadiah dayang, keriting, ireng, pesek, listrik mati nyengir katon duwe bae. Nah, ini kan dari raja pelecehan ini. Yuhdi kang paring hadiah ha ing wasifah sapa talibul qurbati wong kang nuprih keparek mim ba'di salatini saking sebagiane pira-pira sultan ilaihi maring talib. Wa hadhihi tuhfatu taiki pemberian peparing iku tu'radu dipentokaken apa hadhihi tuhfa 'ala Allah taala ing atase Allah taala. Jadi salat kita itu disetorkan kepada Allah dan kemudian nanti akan mendapatkan penilaian, dan setelah dinilai nanti di akhirat akan dikembalikan kepada kita. Jadi bagus ya kanggo dewek, lamun blesak ya bongdane dewek. Paham kan? Pilihan ada di tangan kita. Summa turaddu mangko kari-kari dibelekaken apa hadhihi tuhfa alaika ing atase sira yaumal ardil akbari ing dalam dina dipentoaken kabeh amal. Yaumal ardi ing dalam dina dipentoakene amal al akbari kang paling agung. Fa ilaika mangko iku maring sira al khiyaratu utai pilihan fi tahsini suratiha ing dalam bagusaken bentuke salat au takbihiha atau mblesakaken salat. Au takbihiha atau mblesakaken suratiha bentuke salat. Fa in ahsanta mongko lamun bagusaken sapa sira fali nafsika mongko manfaat maring awak dhewe ira. Wa in asa'ta lamun mblesakaken sapa sira fa alaiha mongko melarat ing atase nafsika. Fala yambaghi mongko rasa japa yakuna nyenten apa hadzuka bagianira min mumarasatil fiqhi saking nekuni fiqih. Anaiku ayyatamayyaza nyento dadi beda laka maring sira apa sunnatus sunnah minal fardhi saking fardu. Jadi hasil yang kau dapatkan dari menekuni fikih itu jangan sekedar kamu bisa membedakan antara wajib dan sunnah, tapi kamu mesti memahami filosofi di balik wajib dan sunnah itu. Sehingga apa? Sehingga tertanam dalam benak kita bahwa ketika kita tidak menjalankan sunnah maka ini kerugian bagi kita. Paham tidak? Nah, itu. Tapi kalau ansih membedakan antara wajib dan sunnah, maka yang ada pada sunnah beli dilakonika beli apa? Beli apa-apa. Ya wis paragat engko. Besok ning dina akhirat ketika orang-orang yang ahlul amal mendapatkan banyak keuntungan melimpah, kita hanya akan gigit jari. Fala ya'laku mangko ora kantil, ora nempel, ora kantil bifahmika ing pemahamanira min awsafis sunnati saking pira-pira sifatis sunnah apa illa annahu angin setuhune kelakuan iku ya juz wenang apa tarkuhan ninggalaken sunnah fatatruka mongko ninggalaken sapa sira ha ing sunnah. Jadi jangan sampai kesan yang menempel di pikiran kita mengenai tentang sunnah itu adalah sesuatu yang boleh ditinggalkan, sehingga begitu gampang, begitu mudah kita meninggalkan sunnah. Aja kesan mekonon, paham ya? Jadi kesannya mulai sekarang dirubah, bahwa pandangan kita kepada sunnah ketika dikerjakan keuntungan, apabila tidak rugi. Fa inna dzalika mangko setune mengkono ya juzu tarkuha atau awit layak laku. Fa inna dzalika mangko setune mengkono layak laku bi fahmika ila akhiriku yudahi nyerupani apa dzalik qaulat tabibi ing ucapane dokter. Inna faq'al aini setuhune coploke mata. Inna faq'al aini setuhune coploke mata iku la yubtilu orang batalaken apa faq'ul ain wujudal insani ing ane manusa. Walakin yukhriju
lan tetapi ning ngetokaken apa fa'ul ain hu ing insan an ayasduqa saking nyento ngepasi beneri apa rajaul mutaqarribi harapane wong kang gawe keparek fi qabulis sultani ing dalam nerimai sultan idza akhraja ing dalam nalikane ngetokaken sapa mutaqarrib hu ing insan sing mafku al ain fi ma'ridil hadiyati ing dalam nggon mentoaken hadiah. Jadi kalau kesan kita kepada sunnah itu adalah sesuatu yang bisa ditinggalkan, tidak apa-apa ketika ditinggalkan, maka sama halnya dengan perkataan seorang dokter bahwa coploknya mata itu tidak membuat seseorang tidak disebut manusia. Tadi wong nalikane mate coplok tetap diarani manusia. Maka ketika sunnah ditinggalkan, maka tetap yang dikerjakan disebut sholat. Ya pada bae mengkono. Paham kan? Nah itu. Lah karenanya apa? Karenanya yang mesti ada dalam kesan kita adalah bahwa apakah ketika kita akan menghadiahkan seseorang untuk menjadi pelayan raja dengan kondisi matanya coplok, itu bisa membuat raja terkesan atau tidak itu. Paham ya? Pun fahakala mongko hale kaya mengkene yang bagi saja apa anta fahaman to paham sapa sira maratib sunani ing pira-pira tingkatane pira-pira sunnah wal hayati lan pira-pira sunnah hayat wal adab bilan adab fi salatin dalam salat fa kullu salatin mongko te saben-saben salat lam yutimma kang ora nyempurnakeun sapa insanu saha jalma al insanu saha jalma to nyempurnakeun ruku'aha ing ruku'i salat wa sujudaha lan sujude salat fa ya mangqati salatikal khasmu musuh al awwalu kang pertama ala sahibiha ing atase wong kang lakoni salat taqulu ngucap apa salat dayya'akallah kama dayya'tani ya rab ayadan bik dayya' nyanyiaken ka ing sira sapa Allah Gusti Allah kama dhayya'ta kaya oleh nyanyiaken sapa sirani ing ingsun fatali' mangqa ningalana sapa sira al akhbar ing pira-pira cerita allati dzakarna kang wis nutur sapa kita ha ing akhbar fi ikmalil arkani ing dalam nyampurnaken pira-pira rukun liyadhara supaya pertela la kemaring sira apa waqa'uha tumibane akhbar pun setiap salat yang dikerjakan dengan ruku yang tidak sempurna, sujud yang tidak sempurna, maka solat yang demikian itu kelak di hari kiamat adalah musuh pertama bagi orang yang mengerjakannya. Jadi solat yang kita kerjakan dengan tidak menyempurnakan ruku sujud itu adalah musuh pertama kita nanti di hari kiamat. Solat itu akan menjelma di hadapan kita dan berkata kepada kita, dayya'tani kama dayya'akallah kama dayya'tani. Mudah-mudahan Allah menyia-nyiakan kamu sebagaimana kamu dulu di dunia menyia-nyiakan saya. Na'udzubillah wal a'yadzubillah min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab ats-tsalitsu. Kang kaping 3 min kitab asraris salati saking kitab nerangaken pira-pira rahasia salat wa muhimmati lan pira-pira perkara pentinge salat. Iku fi syuruti ing dalam nerangaken pira-pira syarat al batinati kang batin. Min a'malil qalbi kang saking pira-pira pekerjaane ati. Kalau syarat zahir kan suci dari hadas, dari najis, baik yang ada di tubuh, pakaian atau tempat yang digunakan sholat, masuk waktu, paham ya? Berakal, itu syarat zahir. Lah sekarang syarat batin. Wal nadhkur lan becik nutur sapa kita fi hadzal bab ing dalam iki bab irtibatus sholati ing hubungane salat bil khusyu'i kelawan khusyuk. Wa hudural qalbi lan hadiri ati. Lah pada bab ini kami akan memaparkan tentang
hubungan antara salat dan khusyuk, hubungan antara salat dengan hadirnya hati. Sumal nadgur mongko kari-kari becik nutur sapa kita al ma'an ya ing pira-pira makna al batinata kang batin wa hududahalan pira-pira pelanggerane ma'anil batinah wa asbabahalan pira-pira sebabe ma'anil batinah wa ila jahalan penanganane al ma'ani al batinah. Kemudian kami juga akan jelaskan tentang makna-makna batin seperti khusyuk, hudur, ta'zim, faham, ya, haibah. Kemudian definisinya. Kemudian apa? Cara untuk bisa mendapatkannya, asbabnya. Lah ketika kemudian itu tidak ada dalam hati kita, maka bagaimana penanganannya? Jelas dulu. Summal nazgur mongko kari-kari becik nutur sapa kita tafsila ma ing rinciane perkara yang bagi kang sayogja apa yahdura yen to hadir apa ma fi kulli ruknin dalam saben-saben rukun min arkanis sholati kang saking pira-pira rukune salat litakuna supaya ana apa salat aniku sholihatan patut lizadil akhirati maring sangu akhirat, lizadil akhirati kanggo sangu akhirat. Kemudian kami juga akan menyampaikan rincian rukun apa saja dari rukun-rukun solat yang seyogianya kita kerjakan dengan hati yang hadir agar solat yang kita lakukan betul-betul layak untuk menjadi bekal akhirat. Lah iya, wong ning urusan pekerjaan dunia beka bakal dikerjakan asal-asalan kah? Kira-kira diterima boleh? Kita kepengen gawe berkat. Engkau isi berkate anak talame, anak kociye, anak apa maning? Pipise, no. Pipis Jawa ya, no. Anak pipise. Lah tadi pesen gawenan, no. Barang gawe padu-paduan baik. No. Padahal orang jaluk tolong pesen, artinya nanti saya bayar. Kira-kira kalau kemudian hasil yang dikerjakan itu tidak sesuai dengan yang kita inginkan, gelem belum bayar. Ya mbong. Kalaupun kita bayar ya tidak akan kita bayar seperti harga yang sudah kita janjikan. Bayan istiratil khusyu'i. Ai hada tegese utawi iki ku bayan istiratil khusyu'i nerangaken disyarataken khusyuk. Wa huduril qalbi lan hadiri ati. Sudah disinggung sebelumnya bahwa khusyuk dan hudurul qalbi di dalam salat itu ibarat apa? Nyawa dan kehidupan. I'lam ngerti ya sapa sira, anna adillata dzalika ing setune pira-pira dalile mengkono-mengkono istiratil khusyuk. Bahwa khusyuk itu menjadi syarat di dalam sholat, itu dalilnya iku kathiratun akeh. Famin dzalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono adillah. Qauluhu ta'ala utedawi Allah ta'ala rupani dawuh wa aqimis sholata li dzikri. Maknane wa aqim lan jumenengaken sapa sira as-sholata ing salat li dzikri krana kanggo eling ingsun. Lah kapan salat kalau ora eling Gusti Allah berarti salat bukan. Lah di sini kalimat lidzikri ini jelas menjadi elat di perintahnya menegakkan salat. Maka ketika elat itu tiada, tentu yang dielati itu tidak dianggap. Sebagaimana dijelaskan dalam usul fikih. Wa dhahirul amri uti dhahire perintah ikwal wujub wajib. Al amru lil wujub, kecuali memang ada dalil lain yang memalingkan amr ini dari makna wajib. Baru nanti bisa diartikan sebagai sunnah, bisa diartikan sebagai ibahah, bisa diartikan sebagai tahdid dan lain sebagainya. Wal ghaflatu teklalen iku tudadu melawani apa ghaflah, adzikra ing eling.
Karenanya faman mongkoti sapa niku ghafala kelalin sapa man fi jami'i sholawatihi ing dalam sekabiane pira-pira salat man. Kaifa hale kaya apa yakunu ana sapa man aniku muqiman wong kang jumenengaken li sholati maring salat li dzikrihi krana eling Allah. Karenanya barang siapa yang sepanjang salat dia lupa, bagaimana bisa dia dianggap orang yang menegakkan salat untuk mengingat Allah? Wong sepanjang salat lupa aja. No. Nah, hanya saja kalau memang kita tidak mampu untuk hudur dalam semua bagian sholat, maka sekurang-kurangnya usahakan hatimu hadir ketika 3 hal. Yang pertama, ketika mengucapkan wajah tu wajhi. Yang kedua, ketika melafalkan iyyaka na'budu. Kemudian yang ketiga, pada saat menyampaikan salam pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebagian ada yang menambahkan ketika mengucapkan takbiratul ihram. Kalau hudur ketika mengucapkan takbiratul ihram, ini sepakat, bukan hanya para sufi tapi ahli fikih pun mengatakan ini sebagai syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor loro dalile wa qauluhu lan dawe Allah subhanahu kelan mahsuci Allah rupane dawuh wala takum minal ghafilin. Manane wala takun lan aja ana sapa sira ajana iku minal ghafilina, setengah saking pira-pira wong klang kelalen kabeh. Jangan sampai kamu tergolong orang-orang yang lalai. Nah, ayat ini berupa larangan. Dalam kaidah usul, larangan itu aslinya menunjukkan haram. Nahyun iku larangan, wa zahiruhu utai zahirin nahi iku tahrimu ngaramaken. Sing nomor 3, wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah Ta'ala. Sebetulnya bukan hanya 3 ini, tapi masih banyak. Ta'lamu ma taqulun. Temu ta'lamu ma taqulun baik priben kan ki. Oh, mangkane ngapalaken Quran. No. Hampir ora keder. Awale ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Ta'lamu ngerti sapa sira kabeh yang mung hatta ora ditulis iki. Ngerti ma ing perkara takuluna kang pada ngucap sapa sira kabeh. Ayat ini melarang orang-orang yang sedang mabuk untuk mendekati salat. No, baru boleh mendekati salat, baru boleh mengerjakan salat kalau mereka sudah sadar dan paham akan apa yang mereka ucapkan. Lah sekian kan urusannya kan sebetulnya bukan soal mabuk dan tidak mabuk, tapi yang lebih konkret, yang lebih urgent adalah sadar dan tidak paham le maksudnya. No. Mabok itu hanya salah satu sebab orang tidak sadar, paham kan? Tapi poinnya di masalah sadar dan tidak sadarnya, jelas atau tidak? Nah itu. Hadza utawi iki iku ta'lilun ngelati linahyi sakroni maring nyegah wong kang mabok. Wa huwa utawi ta'lil iku mutaridun kelaku fil ghafili ing dalam wong kang kelalen al mustaghriqil hammi kang amrih ngentokaken perhatiane bil waswasi kelawan waswas wa afkari dunya lan pira-pira mikiri dunya, pikiran dunia. Elat ini tidak hanya berlaku untuk yang mabok, tapi berlaku untuk semua yang lalai, yang memang perhatiannya habis oleh apa? Oleh was-was dan pikiran-pikiran dunia. No. Wa qauluhu lan dawe Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Rasulullah dawu innamas sholata maskun wa tawadhu. Innamas sholatu aing pestine utawi salat ngobrol dewek bae cabulurah ki.
Nah, barang dari bulura mukawan. Innamas sholatu aim basine utai salat iku tamaskunun. Iku tamaskunun dadi tenang, dadi sakinah, wa tawadhu'un lan andap asor. Khassa ngususaken sapa Kanjeng Nabi ha ing salat bil alifi wal lami kelawan al. Jadi artinya apa? Kalimat salat di sini dimakrifatkan. Berarti ketika dimakrifatkan maka maknanya spesifik. Ditambah lagi diawali dengan kalimat innama yang dalam usul fiqih dikatakan memiliki faedah hasan. Wa kalimatu innama utai kalimat innama iku li tahqiqi tudu maring nyataaken wa tauqidilan ngukuhaken. Wa qad fahima lan teman-teman maham sopal fuqaha pira-pira ahli fiqih min qaulihi saking dawe Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam rupane dawu innamasyuf'atu fi ma lam yuqsam. Maknane innamasyuf'atu angin pestine utawi hak syuf'ah iku fi ma ing dalem barang lam yuqsam kang ora bisa dibagi apa mak. Para ahli fiqih memahami al-hasra ing ringkes wal isbat lan netepaken wan nafya lan nafyaken. Sejenak kita berhenti. Ayo meningkat belajar cerdas. Ki kajiannya kajian usul fikih. Kanjeng Nabi dawuh, "Innamas sholatu tamaskunun wa tawadhu." Berarti tidak semua salat itu diterima oleh Allah. Tidak semua sholat itu dianggap oleh Allah, tapi sholat yang spesifik. Buktinya apa? Di situ kalimat sholat diberi al. Paham tidak? Wes, satu. Yang kedua, beliau mengawali dengan kata innama, di mana innama itu penegasan, penekanan. Di samping juga berfaedah hasr, berarti hanya. No. Karena itulah para ahli fikih memahami sabda suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamasyuf'atu fi ma lam yuqsam, itu dipahami oleh para pakar fikih, pakar jurisprudensi Islam, itu sebagai hasr, isbat dan nafi. Kenen. Kita pahami dulu syuf'ah. Sing wis paham, hampir tambah paham. Sing durung paham, hampir paham. Apa sih syuf'ah itu? Syuf'ah itu adalah hak untuk membatalkan jual beli. Ketika ada barang yang dimiliki lebih oleh satu orang. Contoh yang paling sederhana adalah warisan. Ana wong mati, duwe anak telu misalnya. Kemudian ada barang yang memang tidak bisa dibagi. Apa contohnya? Sumur. Atau dia umak, tapi umak emang sekamer. Umak emang sekamer. Sing lamun dibagi wong teluka, ya ora bisa ditempati wong sekamer. Lah, maka ketika salah satu dari tiga orang ini ingin menjual, mestinya dia menjualnya kepada orang yang punya hak. Paham tidak? Ketika dia menjualnya kepada pihak yang lain, maka orang yang punya hak di barang itu, dia punya hak syuf'ah, yaitu membatalkan jual beli dengan pihak ketiga. Contoh, kita tuku sejenis barang. Ini bukan warisan, tapi syuf'ah juga. Kita tuku sejenis barang, tek tuku dewek orang kuat, akhirnya patungan. Kita novel ababil, patungan. Wes, maka barang yang dibeli ini menjadi milik kita bertiga. Tiba-tiba novel karena butuh kanggo rayaan, akhirnya didol ning irsyad. Lah, maka saya sebagai orang yang punya hak di barang itu berhak membatalkan jual beli novel dengan irsyad. Yaitu apa? Dengan cara saya membelinya paksa dan mengembalikan uang yang sudah dibayarkan irsyad kepada novel. Itu namanya hak syuf'ah. Lah, Kanjeng Nabi dalam hadis mengatakan innamasyuf'atu fi ma lam yuqsam. Syuf'ah itu pertama hasr, hanya untuk barang yang tidak bisa dibagi. Tapi kalau barang itu bisa dibagi misalnya, ya tidak ada hak syuf'ah.
Terserah, barangnya sama di pinggir jalannya, luas, ya kan? Ya sudah, tinggal dibagi berapa meteran saja. Paham tidak? Lah kemudian ketika yang satu ingin menjualnya kepada pihak ketiga, nggak ada masalah. Wong syuf'ah itu fi malam yuksam, hasr, hanya pada barang yang tidak bisa dibagi. Kemudian para pakar fikih juga memahami isbat. Artinya isbat itu apa? Hadis ini menetapkan hak syuf'ah. Sekaligus memahami nafi. Artinya apa? Dinafikannya syuf'ah dari barang yang bisa dibagi. Paham? Maka ketika Nabi mengatakan innamas sholatu tamaskunun wa tawadhu', artinya sholat yang diterima oleh Allah, sholat yang layak menjadi bekal untuk akhirat, sholat yang pantas dipersembahkan kepada Allah, ya hanya sholat yang di dalamnya dikerjakan dengan sakinah dan tawa. Paham tidak? Wa qauluhu lan dawe Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rupane dawu man lam tanhahu salatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallahi illa bu'dan. Hadis ini juga sudah disampaikan kemarin. Man utawi sapa niku lam tanha, orang nyegah. Bisa beli saja mobil kok aja bareng duduk ke sebelah. Tadi pengurus dulu si Jesse. Man utai sapa iku lam tanha, orang nyegahu ing manapa salatuhu salate man, orang nyegah anil fahsya'i saking perkara kang jember, wal mungkari lan perkara kang mungkar, lam yazdad bocah cilik rada pantes. Lam yazdad mengko rada ditambah sapa man minallahi saking Allah illa bu'dan kecuali aduh. Makanan diwarai malah mendelik. Wa salatul ghafilati salati wong kang kelalen niku la tamna'u ora bisa nyegah apa salatul ghafil minal fahsya'i saking penggawean kang jember. Barang siapa yang salatnya tidak menghalangi dia dari perbuatan keji dan mungkar, maka dia hanya bertambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah wal a'yadzu billah. Wa qala ngandika sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kam min qa'imin hadzuhu min salatihi at-ta'ab wan nasab. Kam pirang-pirang apane min qa'imin wong kang jumeneng salat bengi, hadzuhu kang utai bagiane qa'im, min salatihi saking salate qa'im iku at-ta'abu kangelan, wan nasabulan payah. Wa ma'aradalan orang ngersakaken sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan hadis kam min qa'imin illal ghafila, kecuali wong kang kelalen. Jare Kanjeng Nabi pirang-pirang wong bengi tahajud melek, sawengi tutup, tapi yang dia dapat dari tahajudnya hanya capek dan lelah. Nauzubillah. Wa qala ngandika sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aidan gelan mali laisa lil abdi min salatihi illa ma'aqala minha. Laisa oranana orniku lil abdi kedue kaula min salati saking salati abd apa illa ma kecuali perkara aqala kang angen-angen sapa abd minha saking salat. Jadi yang didapat oleh seorang hamba dari salatnya hanyalah apa yang dia angan-angan ketika salat. Wa tahqiqu utawi kang tahqiq, wa tahqiqu te kang tahqiq kang dinyataaken fihi ing dalam hadis laisa lil abdi min salatihi illa ma aqla minha, iku annal musalliya setune wong kang salat iku munajin wong kang munajat rabbahu ing pangerane musalli ta'ala halimah luhur sapa rabb kama warada kama kaya perkara warada kang tumaqal khabaru hadis bihi kelawan al musalli munajin rabbah. Wal kalamu utai ngomong ma'al ghaflatin dalam sartane kelalen iku laisa orana napa kalam orang iku bimunajatin aran munajat albatta tahali mesti. Kenapa yang didapat dari hamba dari solatnya, yang didapat oleh hamba dari solatnya hanyalah apa yang dia angan-angan dari solat itu? No, maka karena apa? Karena wong solat iku wong sing lagi munajat karo pangeran. Sebagaimana ada riwayatnya yang menyebutkan bahwa orang sholat itu orang yang munajat dengan Tuhan. Lah ngomong tapi ora sadar sing dia omongaken, ya ora diarani munajat sama sekali. Wa bayanuhu utawi keterangane al kalam ma'al ghaflah laisa bimunajah iku anna zakata setune zakat iku in ghafala. Jadi ini menjelaskan bahwa sholat itu harus dalam keadaan sadar. Salat itu mesti ingat apa yang diucapkan, mesti sadar apa yang dikerjakan, dan berbeda dengan rukun-rukun Islam yang lain. Puasa dilakoni
ora karo khusyuk, ora karo hudur, masih tetap bisa diarani puasa. Zakat demikian pula. Haji apalagi. Nah, itu penjelasannya makanya. Iku anna zakata setune zakat. Iku in ghafala lamun kelalen sopal insanu menusa anha saking zakat. Masalah kalau umpamane. Jadi ketika orang menunaikan zakat dalam keadaan hati yang lalai, maka tetap apa yang dia lakukan, apa yang dia keluarkan itu sudah dianggap sebagai sebuah tindakan melawan syahwat. Iya kan? Karena syahwat itu emong sing ngarani ngetokaken duit, pengennya nerima duit. Aja baru wong beli duit, wong sing wis duwe gak. Kalau umai ditulisi apa? Penerima apakah? PKH. Oh, iya. Bagian. Jadi makanya sekalipun orang ketika mengeluarkan zakat itu dia lupa dalam keadaan hati yang ghaflah, maka ini sudah upaya memerangi syahwat. No. Dan itu berat bagi nafsu. Karenanya apa? Karena sah. Faya mangka utawi zakat fi nafsiha ing dalam awak dheweke zakat iku mukhalafatun atau iku mukhalifatun nulayani di syahwati maring syahwat wa syadidatun lan berat ala nafsi ngatasi nafsu. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono zakat as-shaumu te puasa qahirun iku nyereng lil quwa maring pira-pira kekuatan. Sing arane puasa sekalipun dikerjakan tanpa hudur, tanpa khusyuk, maka proses menahan diri dari tidak makan minum dan hal-hal yang membatalkan yang lain itu sudah sebuah proses yang berat bagi nafsu. Paham kan? Beda kapan sholat, sekedar ngucap. Sekedar ngucap itu kan enteng, paham kan? Maka ketika kemudian kita mengucapkannya dalam keadaan tidak sadar, ya apa makna taklifnya itu di mana gitu loh. Ari taklif itu kan membebankan sesuatu yang berat. Paham? Yes. Qahirun iku nyereng lil quwa maring pira-pira kekuatan, kasirun tur iku kang mecah li satwatil hawa maring tabokane hawa nafsu. Alatiya kang utawi satwatul hawa iku alatu syaitani alate setan. Aduwillahi ta'ala kang dari musuhe Allah ta'ala. Fala yaqudu mangkora adoh apa yahsulan yen hasil minha saking minhu saking sawom apa maksudun perkara kang diseja ma'al ghaflati dalam sertane kelalen. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono saum al hajju te haji af'alun iku pira-pira pekerjaan syaqatun kang berat syadidatun kang banget. Apa maning haji? Masyaallah ngetokaken duwite larang. Iya, pekerjaane berat pirang-pirang dina ora kena nggo klambi, ora kena nganggo celana, ora kena nggo sempak. Masyaallah. Ora kena ditutupin dase. Iya kan? Itu kan berat itu. Berat. Makanya sekalipun dikerjakan tidak dengan hati yang hudur, maka apa yang dilakukan itu sudah berat bagi nafsu. Makanya ya tidak jauh kalau kemudian sekalipun dikerjakan ma'al ghaflah tetap dianggap sah. Paham tidak? Karena sudah ada unsur kulfahnya itu sudah ada. Kulfahnya itu sudah ada. Wa fihi lan iku tetep ing dalam haji minal mujahadati saking merangi nafsu mau te perkara yahsul kang hasil bi kelan ma opal ibtilau ujian. Kana ana opal qalbu ati anaku hadiran hadir ma af'alihin dalam sartane pira-pira pekerjaan haji aulam yakun atawa oranana opo al qalbu iku hadiron. Amma sholatu ana penuti salat iku falaisa mongkoranana orang iku fiha ing dalam salat apa illa dzikrun kecuali zikir wa qiraatun lan maca wa ruku'un lan rukuk wa sujudun lan sujud wa qiyamun lan ngadeg wa qu'udun lan lungguh. Fa amma dzikru mongkona penuti zikir iku fa innahu mongkosri zikir iku muhawaratun percakapan. Iku muhawaratun percakapan wa munajatun lan munajat ma Allah taala dalam sertane Allah taala. Maka apakah bisa sebuah diksi itu dianggap sebagai percakapan ketika orang yang mengatakannya tidak sadar. Wis contoh gampangnya apa? Contoh gampangnya misale uang ngelindur. Paham dulu? Loh. Apakah kemudian ketika kamu meladeni dia dianggap sebagai apa? Muhawaroh? Lah itu. Yes. Fa imma yakuna mongko ana kalane nyentana pol maksudu kang diseja minhu saking zikir iku kaunuhu aniku kaunahu anane zikir aniku khitaban
omong-omongan, au muhawaratan atau percakapan. Khitabi masdar khataba yukhatibu mukhatabatan wa khitaban, berarti musyarakah. Awil maksudu atawa ana apa kang diseja anikal hurufa pira-pira huruf wal aswata lan pira-pira suara. Imtihanan krana nguji lil lisani maring lisan bil amali kelawan pekerjaan. Kama tumtahanu kaya oleh diuji opal maidatu waduk, waduk. Isi makanan. No, waduk pencernaan. Opal maidatu waduk wal farjulan farji bil imsaki kelawan ngeker fisami ing dalam puasa. Wa kama yumtahanulan kaya oleh diuji opal badun awak bimasyaqil haji kelawan pira-pira masyaqqoe haji, kelawan pira-pira kangelane haji. Wa yumtahanulan diuji opal qalbu ati bimasyaqqati ikhrajiz zakati kelawan masyaqqoe atau berate ngetokaken zakat. Wa qatita'il mali lan nyempil banda. Waktu ta'il mali lan nyempil banda sifati mal al maksyuki kang dibrontoni, kang digandrungi. Aisyq itu di atas hub, di atas cinta. Itu aisyq. Wala syakkalan orang namang mangiku maujud anna hadzal qisma satuniki bagian iku batilun batal. Sebab apa? Fa inna tahrikal lisani mangka setuhune ngobahaken lisan bil hadayani kelawan ngruweng. Ngerti ngruweng? Ngomong beli jelas. Ngruweng hadayan. Bil hadayani kelawan ngruweng, ngremeng. Iku madu gawa utawi suwiji-wiji iku akhafa ngentengaken napa ma hu ing tahrikul lisan bil hadayan alal ghafili ing atase wong kang lalen. No, betapa ringannya yang namanya tahrikul lisan. Falaisa mangqaranana orang iku fihi ing dalam tahrikul lisan apa imtihanun ujian min haitsu innahu saking sisi setuhune tahrik iku amalun pekerjaan. Walaisalan orang nopal maksudu kang diseja orang iku annut ngucap bil hurufi kelawan huruf min haitsu innahu saking sisi setuhune nutek iku nutkun ngucap. Lakin likaunihi tetapi ne krana anane nutek ane kunutkan ucapan nafi'an kang manfaat wala yakunulan orang napa nutek orang iku nutkan ucapan nafi'an kang manfaat illa idza a'raba kecuali ing dalam nalikane mertelaaken apa nutek amma saking perkara fid dhamiri kang tetep ing dalam ati wala yakunulan orang nana apa nutek orang nana iku mu'riban mertelaaken amma fid dhamir illa bihuduril qalbi kecuali kelawan hadire ati fa ayu sualin mangka utawi ende pertanyaan iku fi utawi ende penyuwunan fa ayu sualin mangka tinde panyuwunan iku fi qaulihi ta'ala ing dalam dawuh Allah taala rupane dawuh ihdinas siratal mustaqim idza kana ing dalam nalikane ana pal qalbu ati aniku ghafilan kelalen. Wa idza lam yuqsad lan ing dalam nalikane ora diseja bihi kelawan zikir bihi kelawan zikir apa kauluhu anani zikir aniku tadarruan DP wa du'aan lan du'a fa ayyu masyaqqatin mangkau tawi ende kangelan iku fi harakatil lisani ing dalam obai lisan bihi kelawan zikir ma'al ghaflatin dalam sertane kelalen la siyama apa maning ba'dal i'tiyadi ing dalam sakwise kebiasaan hadza utawi ki hukmul azkari hukume pira-pira zikir. Pun salat itu di dalamnya ada zikir, ada bacaan, ada ruku, sujud, berdiri, duduk. Itu yang inti. Zikir itu adalah percakapan dan munajat kita dengan Allah. Mari kita kupas perihal zikir dan bacaan dalam sholat. Apa sih tujuannya Allah memerintahkan kita di dalam sholat membaca dan berzikir? Apa tujuannya? Apakah tujuannya itu muhawarah agar terjadi percakapan antara kita dan Allah? Iya kan? No.
ataukah tujuannya sekedar huruf dan suara? Jadi lidah kita, lisan kita diuji oleh Allah untuk mengeluarkan huruf dan suara. Sebagaimana diujinya maidah, diujinya perut sepanjang hari untuk tidak makan minum melalui puasa. Apakah lisan kita juga diuji untuk mengeluarkan suara dan huruf seperti diujinya perut untuk tidak makan minum sepanjang hari? Paham kan? Yes. Pantaskah kemudian sekedar mengucapkan huruf dan suara itu dianggap sebagai uji? Paham tidak? Yes. Sebagaimana diujinya tubuh untuk menjalankan manasik haji yang berat. Iya kan? Yes. Sebagaimana diujinya hati untuk mengeluarkan zakat, untuk menyempil sebagian harta yang sangat amat dicintai. Itu kan ujian bagi hati kita. Paham kan? Yes. Wala syakka anna hadzal qisma batil. Kalau kemudian adanya zikir dan bacaan di dalam sholat tujuannya adalah untuk menguji lisan kita, sekedar mengeluarkan huruf dan suara, ini jelas batil, jelas tidak bisa diterima. Kenapa? Fa inna tahrikal lisan bil hadayan ma akhaffahu 'alal ghafil. Betapa sekedar menggerakkan lidah, karung geremeng. Geremeng itu artinya apa? Ya dia tidak sadar yang diomongkan apa. Apalagi orang yang mendengarnya. Si ngomong apa lebih jelas teman. Paham kan? Ma'akhaffahu 'alal ghafil. Betapa itu ringan. Betapa ringannya. Betapa mudahnya. Masa iya itu kemudian dijadikan sebagai uji? Cari wong wetan itu enak erek. Paham belum? Enak temen. Tidak pula tujuannya adalah sekedar mengucapkan huruf. Sekedar mengucapkan huruf. Karena ini juga masih sesuatu yang sangat mudah. Tidak pantas kalau kemudian dikatakan sebagai ujian. Tapi apa? Pengucapan yang bermanfaat. Lakin likaunihi nutqana nafi'ah. Jadi adanya rangkaian zikir dan bacaan itu agar itu diucapkan oleh lisan kita, dan ucapan itu ucapan yang bermanfaat. Nah, tidak mungkin ucapan itu bermanfaat kecuali kalau menjelaskan apa yang ada di dalam hati. Tidak mungkin itu bisa menjelaskan apa yang ada dalam hati kalau hatinya tidak hadir, kalau hatinya lupa. Paham dorong? Nah, ini alasan logik kenapa orang sholat itu mesti hudurul qalbi. Jelas? Ya coba seandainya pengucapan-pengucapan yang ada dalam sholat itu bisa dikerjakan dengan hati yang lupa, maka apa arti permintaan dalam ihdinas siratal mustaqim? Terlebih ketika itu sudah menjadi kebiasaan wes tambah enteng gembreng. Enteng beli lagi. Hadza hukmul azkar. Bal aqulu, balik ngucap sapa ingsun. Law halafa lamun sumpah sapa insanu manusa, wa qala lan ngucap sapa insan la ashkuranna fulana wa la usniyanna alaihi wa la as'alannahu hajah. Mane la ashkuranna yakti bakal kesuwun temen sapa ingsun fulanan ing fulan, wa la usniyanna lan yakti bakal muji temen sapa ingsun alaihi ngatasi fulan, wa la as'alanna lan yakti bakal njaluk temen sapa ingsun hu ing fulan hajatan ing kebutuhan.
Ketika ada orang sumpah, demi Allah saya akan berterima kasih kepada fulan, demi Allah saya akan memuji fulan, demi Allah saya akan meminta keperluan kepada fulan. Kemudian kalimat terima kasih itu keluar begitu saja dari mulutnya saat dia tidur. Apakah berarti dia sudah menjalankan sumpahnya? Keluar saat dia sedang tidur. Artinya apa? Dia tidak menyadari dengan apa yang diucap. Paham dorong? Summa jarat mangko keri-keri lumaku bahadil alfadhu iki pira-pira lafaz adalah tukang nuduhaken ala hadhil ma'ani ngatasi iki pira-pira makna oleh lumaku ala lisani ngatasi lisani insan fenomen dalam waktu turu. Lam yabarra mangko ora bagusi sapa insan fi yaminihi ing dalam sumpai insan. Maknane lam yabarra fi yamini, dia tidak dianggap menjalankan sumpah. Walau jarat, bahkan walau jarat lan lumaku apa hadhil alfaz ala lisanihi ngatasi lisani insan oleh lumaku fi zulmatin ing dalam peteng wa dzalikal insanu tay mengkono manusia iku hadirun hadir wa dzalikal insanu halik utai mengkono manusia fulan maksude iku hadirun kang hadir tapi wa huwa utawi al insan kang pertama iku la ya'rifu ora weruh sapa insan kang pertama hudurahu ing hudure dzalikal insan wala yarolan ora ningali sapa insan hu ing dzalikal insan la yasiru mengkora dadi sopal insan ora dadi kubaron wong kang bagusi fi yaminihi ing dalam sumpai al insan idla yakunu krana ora nana apa kalamuhu omongane al insan ora niku khitaban ngomongi wanutqon lan ngucap ma'ahu ing dalam sertane dzalikal insan malam yakun ing dalam selagine ora nana sapa dzalikal insan huwa ya dzalikal insan ora nana iku hadiran wong kang hadir fi qalbihi ing dalam ati al insan. Falau kanat mengkolamun ana apa hadhil alfaz anaiku tajri lumaku falau kanat mengkolamun ana apa kelakuan aniku tajri lumaku apa hadhil kalimatu iki pira-pira kalimat ala lisanihi ngatasi lisane al insan wa huwa hale utawi dzalikal insan iku hadirun wong kang hadir illa annahu angin setune al insan fi bayadin nahari ing dalam padange waktu awan iku ghafilun wong kang kelalen likaunihi krana anane al insan aniku mustaghriqal hammi wong kang larut perhatiane aniku mustaghriqal hammi wong kang entok perhatiane larut perhatiane bi fikrin kelawan pikiran minal afkari kang saking pira-pira pikiran walam yakun lan ora nana orniku lahu kedhe al insan apa qasdu taujihil khitabi tujuan ngarahaken omongan ilaihi maring dzalikal insan inda nutqihi ing dalam nalikane ngucape al insan lam yasir mangkora dadi sopal insan ora dadi kubaron wong kang bagusi fi yaminihi ing dalam sumpai al insan. No. Bahkan saya katakan kata beliau Imam Ghazali, seandainya ada manusia bersumpah, demi Allah saya akan berterima kasih kepada fulan, demi Allah saya akan memuji fulan, demi Allah saya akan meminta keperluan kepada fulan. Kemudian kalimat-kalimat itu keluar dari mulutnya saat dia tidur. Maka apakah orang itu dianggap telah menjalankan sumpah atau tidak? Tidak. Karena apa? Karena kalimat itu begitu saja keluar dari mulutnya ketika dia tidur. Keluar tanpa dia sadar. Paham dulu? Ya tetap dheweke durung menjalankan sumpah. Paham kan? Walau jarot. Bahkan ketika kalimat-kalimat itu keluar dari mulutnya dalam keadaan gelap, bahwa fulan yang dia akan berterima kasih kepadanya itu juga ada di tempat itu, di tempat yang gelap. Namun hanya saja saya tidak tahu kalau orang itu ada, saya tidak melihatnya. Paham kan? Kemudian kita mengucapkan ashkuru fulanan, usni ala fulanin, maka kita tidak dianggap orang yang sudah menjalankan sumpah. Paham? Wis. Kenapa? Karena apa yang terucap dari mulut kita itu tidak dianggap
bercakap-cakap, beromong-omong dengan fulan. Paham kan? No. Bahkan seandainya kalimat itu keluar dari mulut, ya, dan fulan yang dimaksud ada hadir di tempat itu dalam kondisi terang waktu siang, hanya saja saya lagi tidak fokus, pikiran saya lagi memikirkan banyak hal, sehingga kalimat itu keluar tanpa saya sadari, maka itu pun kita tidak dianggap sudah menjalankan sumpah. Paham dulu? Wala syakka lan orang ada mang iku mujud fi annal maqsuda ing dalam satune kang diseja minal qiraati saking maca wal adkarin pira-pira zikir bil hamdi lan muji wa tsanai lan ngalem wa tadarru ilan dpdp wa du'a ilan du'a iku bil hamdi, iku bil hamdi wa tsanai wa tadarru wa du'a wal mukhatabah lan setune kang den omongi huwa ya mukhatab iku Allah Ta'ala. Dan yang dimaksud dari bacaan zikir lah itu ya memuji, menyanjung Allah, merendah pada Allah, memohon kepada Allah. No. Yang menjadi mitra dialog kita adalah Allah. Wa qalbuhu utawi atine wong sing maca, wong sing zikir bihijabil ghaflati kelawan aling-aling kelalen iku mahjubun, wong kang iku mahjubun dialing-alingi anhu saking Allah. Nah, ketika orang yang membaca atau orang yang berzikir itu hatinya dihijab oleh kelalaian, ya maka dia dihijab dari Allah. No, dia tidak bisa melihat Allah, dia tidak bisa menyaksikan Allah. Fala yara mangkara ningali sapa wong hu ing Allah, wala yusyagidulan orang nyakseni sapa wong hu ing Allah. Bal huwa balik utai wong iku fi ghaflatin ing dalam kelalen anil mukhatabi saking kang diomongi. Sing diomongi ku sapa? Sembayang ku sing diadepi sapa? Si cangkeme muni gruang-gruang ya kunci karena wis jadi rutinitas kebiasaan saja. Walisanu tilisani wong iku yataharraku bawa lisan bi hukmil adati kelawan hukum kebiasaan. Maka salat yang demikian betapa jauh dari tujuan disyariatkannya, yaitu untuk mengkilatkan hati, untuk memperbaharui ingatan kepada Allah, merefresh ya, menyegarkan ingatan kepada Allah untuk menancapkan buhul iman agar semakin kuat. Fama mangko gawa utai suwiji-wiji ku ba'da ngaduaken apa mah hadza ing iki anil maksudi saking kang disejak bis salati kelan salat allati syariat kang disyariataken apa salat disyariataken untuk apa litasqilil qalbi krana kanggo ngilapaken ati. Ngerti ngilapaken? Nginclongaken, mengkilataken. Sekolah itu kinclong. Bahasa wong wadon kaum glowingaken ati. Litasqil qalbi krana ngilapaken ati, nginclongaken ati. Wa tajdidi dzikrillah lan nganyar-nganyaraken eling Allah taala. Wa rusukhi aqdil imani lan nancepe bundelan iman bihi ing qalb. Hadza utawi iki hukmul qiraati hukume bacaan wa dzikran dzikir. Wa bil jumlati lan kelawan dalan global. Fa hadhil khasiyatu mangkote iki keistimewaan. Ikulah sabila orang nana dalan iku maujud ila ingkariha maring ingkari hadhil khasiyah fin nutqi ing dalam ucapan wa tamayyuzihi lan dadi bedane an-nutq biha kelawan hadhil khasiyah anil fi'li saking penggawean. Maka ora bisa dipadakaken karo puasa, karo haji, karo zakat. Yang memang tindakannya itu sudah
betul-betul mengandung masyaqah sehingga layak disebut sebagai ujian sekalipun dikerjakan bila huduril qalbi. Wa ammar ruku'u anapun uti ruku wa sujudulan sujud iku fal maksudu mangko tikang disejabihi maka ruku sujud iku ta'zimu ngagungaken qat'an kelan pasti. Jadi wong nalikane ruku nalikane sujud iku kudu ana tujuan mengagungkan Allah. No. Makanya secara fikih pun ketika ada orang ruku tidak ada tujuan ruku itu tidak sah. Ana wong jongkok tapi tujuan apa? Menghindari anak watu nyasar. Katon anak watu nyasar akhirnya tolik sekalian ruku baik tidak jadi. Paham dong? Dia harus kembali berdiri kemudian qasdur ruku. Jelas? Lah, lebih dari qasdur ruku ada tujuan mengagungkan dan memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Iku fal maksudu mangko tikang disejabihi maklawan ar-ruku wasujud ka ta'zimu ngangguaken qat'an kelan pasti. Walau jazalan lamun menang apa yakuna nyenta ana sapa wong aniku mu'azziman wong kang ngagungaken lillahi taala maring Allah taala bi fi'lihi kelan penggaweane wong wa huwa haliti wong ku ghafilun wong kang kelalen anhu saking fi'al la jaza mangko yakti wenang apa ayakuna nyentana sapa nganiku mu'azziman wong kang ngagungaken lisonamin maring berhala maudhu'in kang diselehaken baina yadayhi ing dalam antaraning ngarepe wong wa wa halite wong ku ghafilun wong kang kelalen anhu saking sonam au yakuna ta'ana sapa nganiku mu'azziman wong kang ngagungaken lil haiti maring tembok alladzi baina yadayhi kang tetep ing dalam antaraning ngarepe wong wa wa halite wong ku ghafilun wong kang kelalen anhu saking haid. Seandainya pengagungan kepada Allah itu bisa hanya dengan pekerjaan sekalipun dikerjakan dengan ghaflah, dengan lalai, maka tentu boleh seseorang dianggap mengagungkan berhala yang ada di depannya. Sekalipun dia lalai. Paham dulu? Atau dia dianggap mengagungkan tembok yang ada di hadapannya, di mana hatinya lalai, hatinya lupa. Kan tidak. Ana berhala nih arepane. Kemudian dia mengangkatnya atau dia pas lewat menundukkan kepalanya, maka dia dianggap orang yang mengagungkan ketika dalam hatinya memang ada pengagungan. Tapi kapan denggeluke endas, orana tujuan ngagungaken ya lagi males bae lah, lagi ora happy, lagi bad mood. No, iya. Tadi akhirnya ndase dimekenenang. Ya maka dia tidak bisa dianggap apa? Mengagung. Sekalipun menundukkan kepala itu adalah tindakan pengagung. Paham tidak? Wa kadzalik ning masalah salat, ning ruku, ning sujud. Paham kan? Sekalipun itu tindakan pengagungan, tapi kalau dia tidak ada maksud mengagungkan, ya maka itu bukan tindakan pengagungan. Jelas ya? Yes. Ya mau pledang-pleding baik. No. Iya duduk ngagungaken arane pledang-pleding. Wa idza kharajalan dalam nalikane metu apa ruku sujud an kaunihi saking anane ruku sujud aniku ta'ziman ngagungaken lam yabqa mongko ora tetep apa illa mujarradu harakati dhahri kecuali mligi gerakane gigir warra'si landas. Walaysa lan orana oniku fihi ing dalem mujarradu harakati dhahri warra's minal masyaqqati saking kangelan apa ma perkara yuksadu kang disejapel imtihanu nguji bihi kelawan ma sumatu ja'alu mongko kari-kari didadekaken apa harakah aimadad dini ing cagake agama wal fasilalan pemisah bainal kufri dalam antarane kufur wal islam lan islam atau tuj'al naibul fa'ilnya dikembalikan ke salat enggak apa-apa
wa tuqaddamu lan didinginaken apa salat alal haji ngatasi haji wa ala sairil ibadati lan ing atase sakarene pira-pira ibadah. Bahkan wa yajib lan wajib apa qatlu mateni bisa babi tariyak lan sebab ninggalaken salat alal khususi ing atase khusus. Pun. Lah kalau kemudian tindakan ruku sujud, jongkok dan meleding bahasa Indonesia apa? Nyungsem. Ya wis, kalau kemudian gerakan ruku sujud itu tidak dianggap sebagai gerakan yang mengekspresikan ta'zim, kalau tidak ada tujuan ta'zim, maka gerakan itu hanyalah gerakan saja. Iya kan? Kalau itu tidak dianggap ta'zim, maka berarti sisanya tinggal gerakan mujarradu harakati dhahri war ra's. Itu hanya gerakan punggung dan kepala. Sekedar menggerakkan punggung kepala, apa sih sulitnya? Masa iya sekedar menggerakkan punggung kepala itu dianggap sebagai sesuatu yang sulit yang kemudian diujikan? Bukan sekedar diujikan, bahkan dijadikan sebagai tiangnya agama. Ini hebat mencah. Paham le? Sekedar mau ngapa aja maukah? Peledang beleding. Dijadikan sebagai semua amalan yang memisahkan antara Islam dan kufur. Iya kan? Bainana wa bainahum tarkus shalah. Bainana wa bainahum as-shalah. Antara kita dan mereka pemisahnya adalah salat. Bagaimana bisa sekedar gerakan kepala dan punggung kemudian itu dianggap diposisikan sebagai amalan yang paling utama melebihi haji dan amalan-amalan yang lain? Bahkan meninggalkannya itu dalam hukum Islam bersiko apa? Dibunuh. Masa iya? Paham dong maksudnya? No. Wa ma'arolan orang ningali sapa ingsun anna hadhil azamah ing sunne iki keagungan. Kullaha yusakabni hadhil azamah li salati kedua salat iku min haitsu amaluha, saking sisi pira-pira amalane salat az-zahiratu kang zahir. Jadi saya tidak berpandangan bahwa kebesaran salat, semua keistimewaan salat itu bukan karena sisi amal-amalnya yang zahir, gerakan-gerakan fisik yang membuat sholat itu agung, istimewa, itu bukan. Illa ayyudhofa, kecuali nyento disendeaken ilaiha maring a'malu ghadzahira apa maksudul munajati, maksud munajat. Baru ketika ada munajat, ada tujuan munajat, maka aktivitas fisik zahir itu menjadi sesuatu yang luar biasa. Fa innaha mangko setuhune salat atau a'maluha zahirah idzaka ing dalam nalikane mengkono yudhaf ilaiha maksudul munajah iku tuqaddamu didinginaken apa amal zahira ala shaumi ngatasi puasa wa zakat dan zakat wal haji lan haji wa ghairiha lan liyane shaum zakat haji. Balid dohaya, bahkan pengorbanan amal-amal kurbah yang dianjurkan dalam Islam yang di situ mengandung unsur memerangi nafsu, itu ternyata tujuan utamanya, orientasi utamanya adalah apa? Adalah takwa. Lah takwa itu dudu ning cangkem. Jare Kanjeng Nabi at-taqwa hahuna. Balid dohaya, balik piro-piro pengorbanan, wal kurubati lan piro-piro amal kepar allati hiya kang utawi ad-dohaya wal kurubat iku mujahadatun nafsi, merangi nafsu bitangqisil milki kelawan ngurangi kepemilikan. Qala ngandika sapa Allah Ta'ala la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum. La yanala ora mikenani Allah ing Allah
apa luhumuha pira-pira daginge wedhus, wala dima'uha lan ora pira-pira getihe wedhus. Jadi daging dan darah yang mengalir itu tidak menyentuh Allah, walakin yanalu tetapi mikenani hu ing Allah takwa minkum saking sira kabeh. Jadi kalau itu dikorbankan, darah itu dialirkan tapi bukan karena motivasi takwa, maka tidak akan menyentuh Allah sama sekali. Ayat sifatu tegese sifat allati staulat kang nguasai apa sifat. Sifat iki nafsiri takwa. Alal qalbi ing atase ati hatta hamalat sehingga ndorong apa sifat hu ing wong alam tithalil awamiri ing atase nuruti pira-pira perintah. Hiya yo sifat. Ayat sifatu tegese utawi sifat. Ayat sifatu tegese utawi sifat allati staulat kang nguasai apa sifat alal qalbi ngase ati hatta hamalat sehingga ndorong apa sifatu ing qalb ala imtithalil awamiri ing atase nurut pira-pira perintah. Hiya yo sifat ikwal matlubatu kang disuprih. No, jadi sifat yang mendominasi hati, yang mendorong orang itu untuk menjalankan perintah, itulah yang menjadi tujuan apa? Berkorban. Fa kaifa mangko iki kaya apal amru te perkara fi sholatin dalam salat. Wala araba lan ora nana butuh iku tetap fi fi'liha ing dalam nglakoni salat. Maksudnya tidak ada hal yang menjadi kebutuhan di dalam gerakan yang tanpa ada tujuan batin itu. Fahadha mangko utawi iki kan beda karo korban kan jelas. No, wong sing ora duwe daging akhirnya duwe daging, wong sing ora bisa mangan akhirnya oli panganan. Tapi ning salat apa? Iya kan? No, kalau hanya gerakan-gerakan fisik zahir apa perlunya? Paham li maksudnya? Ya bisa saja kita ganti. Kan itu kan menyehatkan tubuh, bisa kita ganti dengan apa olahraga yang lain, paham kan? Loh, maka itu ada sisi batinnya itu loh. Sisi batin di balik gerakan-gerakan itu. Paham dong? No. Jadi kalau urusan gerakan fisik zahirnya la araba. Karena bisa digantikan dengan gerakan yang lain. Paham ya? Fa hadza mangkotawi ki kuma perkara ya dulu kang nuduhaken apa min haitsul makna saking sisi makna ala istirati huduril qalbi ing atase disyaratakane hadire ati. Fa ing qulta mangko lamun ngucap sapa sira. Wah, ki di debat. Loh, bukankah ahli fikih itu sudah sepakat bahwa hudurul qalbi itu hanya harus terjadi pada saat takbiratul ihram. Lah kok kan kudu hudurul qalbi berarti ini menyalahi ijma'. Lah menyalahi ijma' itu kufur. Weh sembarangan. Fa in qulta mangko lamun ngucap sapa sira in hakam talamun ngukumi sapa sira bibutlani salati kelan batile salat wa ja'al talan dadekaken sapa sira hudurul qalbi ing hadire arti syartan ing syarat fi sihhati dalam sahih salat khalaf ta mangko nulayani sapa sira bihi kelawan ja'alta hudurul qalbi syartan fi sihhatiha nulayani ijma'al fuqaha'i ing kesepakatane pira-pira ahli fikih. Fa innahum maqsuni fuqaha iku lam yashtaritu. Orang nyarataken sapa fuqaha hudurul qalbi ing hadire ati fi sihhatiha dalam sahih salat illa inda takbiri kecuali dalam nalikane takbir. Para ahli fikih sepakat bahwa hudurul qalbi itu tidak disyaratkan untuk keabsahan sholat kecuali harus terjadi pada saat takbiratul ihram. Selebihnya itu hanya anjuran saja. Lah kalau kemudian ulama-ulama sufi mengatakan hudurul qalbi itu sebagai ruh dan kehidupan sholat yang mesti ada dalam sepanjang sholat, maka berarti pendapat mereka ini menyalahi konsensusnya ahli fikih. Lamun di debat mengko jawab kudu bisa. Priben jawabe? Fa'lam mongko ngerti ya sapa sira annahu sunne kelakuan iku qad taqaddama. Teman-teman wis dingin fi kitabil ilmi ing dalam kitab nerangaken ilmu. Apa sing wis dingin apa annal fuqaha satune pira-pira ahli fikih kula yatasarrafuna ora tumindak sapa fuqaha fil batini ing dalam urusan batin. Wala matla'alan ora nana ningali iku tetep lagun kedue fuqaha alama ing atase perkara fil qulubi kang tetep ing dalam pira-pira ati.
Wala yasyukuna lan ora nyoek sapa fuqaha adil qulubi saking pira-pira ati, wala yatakallamun lan ora gunem sapa fuqaha ala fi tariqil akhirati ing dalam dalan akhirat. Bal yabusuna balik nyebar sapa fuqaha, bal yabusuna balik nyebaraken sapa fuqaha zahira ahkamid dunya ing zahire pira-pira hukum dunya ala zahiri a'malil jawarihi ing atase zahire pira-pira amale pira-pira anggota badan. Fa zahirul a'mali mangkoti zahire pira-pira amal iku kafin nyukupi li suqutil qatli maring gugure dipateni au ta'ziris sultani atawa takzirane sultan. Tapi persoalannya fa amma annahu mongko anapon setuhune zahirul a'mal iku hal yang fa'u anata manfaat apa zahirul a'mal fil akhirati dalam akhirat. Falaisa mengkoranan apa hada iki oranan iku min hududil fiqih setengah saking piro-piro batasane fikih. Jadi bukan zonanya. Ala annahu ngatasi setune kelakuan iku yumkinu kongang apa ayudda'an nyento diklaim, apa ayudda'an nyento diklaim diaku apa ijma'u sepakat fihi ing dalam huduril qalb. Faqad nukila mongko teman-teman dinukil an Bishr ibnul Harithi saking Imam Bishr ibnul Harith yang juga dikenal dengan Bishr al-Hafi. No. Fima ing dalem dawuh rawakang riwayataken anhu saking Bishr ibnul Harith sapa Abu Thalib bin al-Makki, Syekh Abu Thalib al-Makki, penulis kitab Qutul Qulub yang menjadi salah satu kitab yang menjadi rujukan utamanya Imam Ghazali dalam menulis Ihya Ulumuddin. Itu di antara rujukan utamanya Imam Ghazali dalam menulis Ihya Ulumuddin itu yaitu kitab Qutul Qulub karangan Abu Thalib al-Makki dan kitab Hilyatul Auliya yang ditulis oleh Abu Nuaim al-Asfihani. Lah Abu Thalib al-Makki menukil menyitir perkataan Imam Bishr ibnul Harith, seorang wali agung sufi besar. Nah, ternyata Bishr ibnul Harith itu juga menukil dari ulama besar yang lain yaitu Sufyan ats-Tsauri, salah satu mujtahid mutlak pada zamannya. Bahkan beliau dalam bidang hadis itu sampai mendapat julukan Amirul Mukminin fil hadis. An Sufyan ats-Tsauri saking Imam Sufyan ats-Tsauri rahimahumullahu taala wa nafa'ana bihim. Annahu satuhune Sufyan ats-Tsauri ku qala ngandika sapa Sufyan ats-Tsauri, man utawi sapane wong iku lam yakhsha ora khusyuk apa qalbuhu atine man fi sholati dalam salate man fasadat mongko rusak apa salatuhu salate man. Waruyalan diriwayatakan Anil Hasanil Basri saking Imam Hasan al-Basri rahimahullahu taala apa nausatune Hasan al-Basri ku kala ngandika sapa Hasan al-Basri, kullu sholatin utai saben-saben salat la yahduru kang ora hadir fiha ing dalam salat apal qalbu ati faya mangkoti salat ilal uqubati maring disiksa iku asra'u luwih cepet. Wa an Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu an sari sahabat radhiyallahu anhum anna usutri Muadz ku kala ngandika sapa Muadz, man utai sapane wong iku arafa weruh sapa man ing wong ala yaminihi kang tetep ing atase arah tengene man arafa wa shimalihi lan arah kiwe man arafa oleh weruh muta'ammidan halikang sengaja. Wa huwa hali utai man arafa iku fi sholati ing dalam sajrone salat fala sholata mengkorena salat iku sampurna lahu kedue man. Waruyalan diriwayataken aidun kelan malih musnad dan halik musnad. Maksudnya musnad itu apa? Sanadnya disebutkan sampai akhir. Qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innal abda sunni kaula. Apa qala Rasulullah? Dawu qala Rasulullah, innal abda sunni kaula iku la yusalli yakti salat sapa abad as-salatin salat la yuktabu ora dicatat lahu kedue abad min hasaking salat apa sudusuha seperneme salat wala usyruha lan ora sepersepuluhe salat wa inna ma yuktabulan aing pesne dicatat il abdi kanggo kaula min salati saking salati abad apa ma perkara aqala kang angen-angen sapa abad min hasaking salati wa hadza utawi iki hadis iku laun nukila lamun dinukil apa hadza an ghairihi saking liyane Kanjeng Rasulullah
Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ju'ila mongko yakti didadekaken apa hadza madhaban ing madhab. Fa kaifa mongko halikae la yutamassaku ora digawe cecekelan, la yutamassaku ora digawe cecekelan, la yutamassaku ora digawe cecekelan apa bihi kelawan hadza, apa bihi kelawan hadza. Wa an Abdul Wahid bin Zaidin rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi ajma'at sepakat sapa ulama para ulama billah ala annahu ing atase setune kelakuan iku laisa ora nana onekulil abdi kedue kaula min salatihi saking salati abd apa illa kecuali perkara aqala kang angen-angen sapa abad min hasaking salati faja'ala mongko dadekaken sapa Abdul Wahid bin Zaid hu ing laisa lil abdi min salatihi illa ma aqala minha didadekaken ijma'an ing ijma'e ulama billah wa ma utawi keterangan nukila kang dinukil apa mak min hadzal jinsi saking iki jenis anil fuqaha saking para ahli fikih anil fuqaha saking pira-pira ahli fikih al mutawarriina pira-pira kang wirai wa an ulama'il akhirat lan saking ulama akhirat iku aksarul wi akeh min ayyuhsa ketimbang saking nyento bisa diitung apa mak min ayyuhsa ketimbang saking nyento bisa dihitung apa mah wal haqu taikang bener iku ruju'u balik ila adillati syar'i maring pira-pira dalil syar'i wal ayatu utawi pira-pira ayat wal akhbarulan pira-pira hadis wal asarulan pira-pira dawe salaf iku zahiratun kang pertela fi hadza syarti ing dalam iki syaratun. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana untuk menjawab sementara orang yang mengatakan bahwa ketika kita mensyaratkan khusyuk dan hudur di dalam sholat berarti kita menyalahi ijma'nya ahli fikih. Maka kita jawab, sebagaimana yang sudah dipaparkan dalam kitabul ilm bahwa ulama-ulama ahli fikih mereka itu zonanya itu zona zahir. Mereka tidak ngurusi batin. Mereka tidak pernah ngurusi apa yang ada dalam hati. Mereka tidak berusaha untuk menyingkap, merobek isi hatinya apa. Mereka tidak berbicara tentang jalan akhirat. Yang mereka sebarkan adalah zahir hukum dunia berkaitan dengan zahir amal anggota badan. Paham dulu? Berkaitan dengan zahir amal fisik. Lah kalau bicara tentang zahir amal fisik maka urusan dunia sudah cukup. Membuat orang yang mengerjakannya sekalipun tidak khusyuk, tidak hudur, orang itu sudah tidak lagi berhak ditakzir. Orang itu bebas dari hukum dibunuh. Paham tidak? Loh, makanya apa? Gerakan fisik zahir ya hubungannya karo hukum zahir dunia. Paham tidak? Selesai. Itu wilayahnya, zonanya ahli fikih. Tapi apakah kemudian yang dikerjakan melulu hanya dengan fisik zahir itu berguna nanti di akhirat? Bermanfaat nanti di akhirat? Maka ini bukan wilayah fikih. Paham ya? Ini wilayah sufi. Ini wilayah tasawuf. Ditambah kita juga ketika mereka menggunakan senjata ijma' ahli fikih, kita juga bisa menggunakan senjata ijma' yang sama, yaitu ijma'nya para arifin billah, ijma'nya para ulama yang wirai. Kita bisa katakan bahwa ulama-ulama yang wirai, ahli fikih yang ma'rifat, itu mereka juga melakukan konsensus tentang keharusan khusyuk dan hudur pada saat sholat. Salah satu bukti, sebagaimana dinukil oleh Syekh Abu Talib Al-Makki dari Imam Bishr ibn Harith Al-Hafi dari Sufyan Ats-Tsauri rahimahumullahu ta'ala. Sufyan Ats-Tsauri seorang mujtahid tapi juga wali. Beliau mengatakan man lam yakhsha qalbuhu fi sholati fasadat sholatu. Kalimatnya fasadat. Orang yang hatinya tidak khusyuk saat sholat maka sholatnya rusak. Kalau kita belajar ilmu ushul fiqih, mal farqu bainal fasad wal butlan. Alal arjah dalam jam'ul jawami al fasad wal butlan fi maknan wahid. Paham dulu? Diriwayatkan dari Imam Hasan Al-Basri,
kullu salatin la yahduru fihal qalbu fa ya'dal 'uqubati asra. Setiap salat yang hati tidak hadir saat mengerjakannya, maka lebih cepat kepada siksaan. Sahabat Mu'adz bin Jabal, bahkan beliau mengatakan, barang siapa yang tahu orang yang di samping kanannya, tahu orang yang di samping kirinya dengan sengaja saat dia sedang sholat, maka berarti orang itu tidak sholat. Masya Allah. Diriwayatkan sanadnya jelas sampai kepada Kanjeng Nabi, di mana Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Innal abda la yusalli shalah, sesungguhnya seseorang itu mengerjakan sholat, la yuktab lagu minha sudusuha wala usyruha, dari sholat yang dia kerjakan itu tidak dicatat 1/6-nya, tidak dicatat 1/10-nya. Kenapa? Karena yang dicatat dari seseorang saat sholat adalah apa yang dia fikirkan di saat sholat. Jadi lah menalikkan sembahyang Allahu Akbar, ada kucingnya marek, tulisannya kucing. Nalikane sami Allahu liman hamidah, gelombang ada, kena pindangnya, tulisannya pindang. Iya, illa ma'aqala minha. Yang dicatat untuk seseorang dari sholat yang dia kerjakan adalah apa yang dia fikirkan dari sholat itu. Lah ini, pernyataan ini kalau saja dikatakan bukan oleh Kanjeng Nabi, kalau tidak disabdakan oleh Kanjeng Nabi, ini bisa-bisa dijadikan sebagai madhabnya ulama ini. Maka ketika sudah dibuktikan sarannya jelas sampai ke Kanjeng Nabi, kenapa tidak dijadikan pegangan? Kaifa la yutamassaku bih? Ketika saya mengatakan bahwa ini bisa diklaim sebagai ijma'nya para ulama billah, itu bukan murni pendapat saya. Saya menemukan fakta seorang ulama bernama Abdul Wahid ibn Zaid yang dikenal kehati-hatiannya. Beliau mengatakan ajma'atil ulama ala annahu laisa lil abdi min salati illa ma'aqala minha. Ulama billah telah sepakat bahwa tidaklah bagi hamba dari salatnya kecuali apa yang dia pikirkan, apa yang dia angan-angan. Kalau kita ingin makalah-makalah, pendapat-pendapat berkenaan tentang khusyuk dan hudurnya hati di dalam sholat yang diungkap oleh para ahli fikih yang wirai, ulama-ulama akhirat, ulama-ulama yang arif billah, banyak sekali. Beliau hitungan aksar min ayyuhsab. Maka yang benar adalah apa? Kembali kepada dalil syara'. Lah ketika kita kembali pada dalil syara', maka ayatnya, hadisnya, maqalah salafus solehnya semuanya jelas mensyaratkan hudurul qalbi. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Illa anna maqamal fatwa naqif huna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.